Bia kä Nuer Online kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱i̱t kiɛ ji̱ ram pay ben kä jɛn channel ɛmɛ, go̱rɛ ji̱n bi subscribe kä bi nyuak bä kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ko bi ruacnin kɔn tin ba kula jekɛ kiɛ bi kɛ kula jekɛ pɛth, go̱rɛ ji̱n bi mi cɔal notification bell kiɛ loth bi jɛ tuany. Ko bi ruany ti ba no̱o̱ŋ kɔn bikɛ kula liŋɛ. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ lɛrɛ banɛ liŋ buɔth rɛy kɛmɛ kä kiɛ IDPs, nath tin te kä Yei ci kɛn tëk jek ɛ bɛc. Kä nath ɛ ti kɛn tëk cɛ buɔ̱m. Ca lat ɛ nɛy tin te rɛy kɛmɛn ɣöö ben ɛ wi̱i̱ car kɛ ɣöö ba kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö buɔth cɛ di̱t rɛy kɛmɛ kä thilɛ kuän, kä ci nɛy kuän luäŋ kɛ kök. Kä naath cɔl kɛn kumɛ South Sudan kɛ ɣöö dee kumɛ kök ŋuani kiɛ kɛ kuaŋ yuɔth piny. Ca lat ɛn ɣöö ca ciek kɛl kɛp bä rɛydiɛn kɛ ɣöö ci nɛy ben wi̱i̱ car kiɛ kɛ ɣöö cikɛ wi̱i̱ car ca ciek mi ca jɛ kɛp. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö lat kɛn ɣöö dee kök dee jɛ yuɔth piny kiɛ dee kök ŋuan dee jɛ yuɔth piny. Lar kɛn ɛn ɣöö kɔn thilɛ nɛy köl ti tɔ̱ɔ̱c nɛy thi̱n, kä thilɛ kuän, kä thilɛ bieyni ti läth nɛy kɛ puɔ̱nyda. Kä riɛk ɛ tɔ̱ kɛ kä riɛk ti kɔn ji̱k nɛy kɛ kɔn nɛy ti ti. Kä nɛy ti ni ti thil kuän mi cam kɛn ɛmɛ, kä thil kɛ bieyni ti tɔ̱ɔ̱c kɛ thi̱n. Pa̱nykiɛn kɛn buɔth ci di̱t ni jɛn. Ɛ jɛn. Kä nɛy ti kɛ nɛy ti cieŋ kä Yei kiɛ Yei River County. Ko ci kɛn guic ɣöö to ci kuän jɛ thil kä cɛ te ti ŋuan ti thil bä kä kä. Ci kɛn lat ɣöö thiec kɛn kumɛ ko dee kumɛ derɛ ko ŋuan derɛ yuɔth piny. Nɔmɔ kɛl mi ca lat ko dee jɛ la lät. Ɛn nɛy tin kɔn tin diɛɛr kɛ kui̱ tɛɛkä nɛɛni tin kɔn tin la IDPs kiɛ nɛy tin kɔn tin ji̱ jiɛn dhɔrkiɛn tin ca joc ɛ ko̱ri. Nɛmɛ lɛr mi ci kɛn ɛ no̱o̱ŋ ko dee jɛ liŋ, bia tekɛ mal.